Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni February shata 20 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata hkru ta praw 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum e, yu ngwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas Hpaw Rai La-Aung kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni na hti ang ai, Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 9, kaji 14 kaw na 15 hta na rai nga ai. Dai hpang, Yawhan Baptista a sape ni shi kaw sit sa nna, anhte hte Hparishe ni gaw lusha gam gam di ga ai, na a sape ni mahtang hpa majaw lusha n gam ma ta? ngu san ma ai. Yesu shanhte hpe htan let, hkungran poi kaw du nga ai manam ni gaw, la ningnan wa shanhte hte rau sha anga nga dingsa, shanhte sharung shayawt na ma a ni? Rai tim, la ningnan wa hpe shanhte kaw na woi la kau ya ai nhtoi ladaw du wa na ra ai. Dai shaloi, shanhte lusha gam na ma ai. Anhte Hparishe ni gaw lusha gam gam di ga ai, na a sape ni mahtang hpa majaw lusha n gam ma ta? Lusha gam ai ladaw hta, lusha gaw grai gam nna, myit masin kata hta n hkru n kaja ai lam law wa ai nga yang, tinang galaw nga ai lusha gam ai lam gaw kaman lila sha rai nga ai. Ntsa lam galaw dan nna, tinang galaw ai lam hpe manang wa hte shingdaw wa sai nga yang, dai mai kaja ai lam gaw kaman lila sha rai nga ai. Lusha gam ai hte chyu sha n ram ai, myit masin kraw lawang kata pru wa ai, n hkru n kaja ai lam ni hpe mung koi gam na ahkyak nga ai. Madu Yesu anhte hpe mai kaja ai magam bungli galaw na matu saw shaga nga ai. Masha a man hta ntsa lam shakawng shakat rai dan na matu saw shaga ai n re. Anhte shinggyim masha re ai majaw, dai zawn re ai myit masa lam ni kalang lang anhte hta myit mang wa chye ai re. Dai lam ni hpe koi yen lu hkra, ndai lusha gam ai ladaw hta shakut hkam sa wa ga. Ya matut nna, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkap madat la nga ga law. Tengman dinghpring ai lam gaw, tsawra myit kaba ra kadawn nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun dat nga ai shiga. Lai wa sai, February shata 15 ya shani na Angelus mungga hta Wa Sara Byin Liyu gaw, Yesu gaw Karai Kasang a mungdan ningnan de shang na matu, anhte hpe saw shaga ai lam hpe sang nan dan nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu gaw kabu gara shiga hpe e hkaw tsun ngut ai hpang, Karai Kasang hte hpunau nau na ni hte tsawra myit hte kanawn mazum na matu, anhte hpe shaga la ai, Mawshe a tara hta lawm ai tara ni a tengman ai lachyum hpe e hpaw shadan dan ai, bai tsun dan ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Yesu gaw tara hpe e yen seng kau na matu n re ai sha, dai hpe shadik shatup na matu du sai ngu tsun ai. Tara gaw tsawra myit hte hkrak sha hpring tsup wa nna, dai gaw shi a sung htung ai lachyum hte jahtum na yaw shada lam hpe e hkum tsup hkra galaw ya ai. Wa Sara Byin tsun ai hta, dinghpring ai lam gaw, hkang da ai ga ni hpe hkan sa ai sha n-ga, masin salum hpe e hpaw ya nna, tsawra myit hpe e shadut ya ai, ngu ai hpe e ahkyak shatai tsun shaleng dan ai. Dai hpang Yesu gaw tengman ai mabyin masa ni hpe e tsun ai, tara hta lawm ai tara nkau mi hpe e sawk sagawn nna, tara shang nawku htung a dinghpring ai lam hte e Karai Kasang a mungdan a dinghpring ai lam lapran na shai hkat ai lam ni hpe e madun dan ai. Ndai lam gaw Mawshe hte myihtoi ni hpe e jaw ai tara gaw Karai Kasang hte anhte a matu shi a masing hte e labau hpe e chye na lu na matu lam langai mi re ai hpe e madun dan nga ai, nga nna Wa Sharabyin Liyu tsun sanlan dan lai wa ai mung rai nga ai. Bai, Karai Kasang shi nan Yesu a hkumhkrang hku nna anhte a lapran de e du sa nna, tara hpe shadik shatup ya ai. Kawa a kashu kasha ni anhte tai wa ai hte, shi hte kashu kasha ni zawn, anhte a lapran hpunau nau na ni zawn, kanawn mazum lam de shang lu na chyeju jaw ya ai. Yesu anhte hpe sharin ya ai gaw, tengman dinghpring ai lam gaw, tsawra myit hpe e chye na na matu, tara hpe sharin la na matu rai nga ai. Dai hpang, Wa Sharabyin gaw, kaji ai dinghpring ai lam gaw n law nga ai, tsawra myit kaba ra ai, ngu ai hpe e madun dan ai. Yesu jaw ai ga shadawn ni hpe e bai myit dum let, dai gaw Karai Kasang a n-gun atsam a majaw byin wa lu ai. Nu Maria anhte a matu Karai Kasang a mungdan hpe e grau chye na hkra, dinghpring ai lam hpe e hkan sa lu na matu, karum ya u ga ngu akyu hpyi ya dat nga ai lam, Vatican shiga dap kaw na shada da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Asum Da Maru Lungban gaw shawng nnan, hpa Madu a chyeju bai shakawn ai, grai magam gun nga ai anhte a chyeju madu rai nga ai, Sara Pita Nchyang Nawm ai hte, sara shagu na sara sara num ni mung, Awi hta laika ka bang ai hta shakut lawm ai majaw, anhte hpung masha ni yawng mung grai kabu n-gun lu ai, myit pyaw ai, hkam sha ai hpe e kachyi mi tsun dan mayu ai, sara sara num ni yawng mung, anhte ni hpe lam madun la, n-gun jaw la, shut shai ai lam hta sharai ya marit ngu hpyi nem mayu nngai, nga nna shana da nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, hkungga tsawra ai shiga hpe hkam madat nga ai kanu kawa ni hpe htet shana dat nngai. Ya ten hta lam amyu myu hku nna jam jau ai hte, hkumhkrang n hkum n tsup nna, majan tsin-yam hkrum sha let e tam lu tam sha ya hkak ai ni law wa nga ai hpe myit dum let e, shada da karum shingtau hkat let e myit dum akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Ja San Mai gaw, ya ten Miwa gumsan mungdan de nga nna, gumhpraw tam nga ai kanau, Yaku Jinghpaw Naw Tawng hte, shi a manang ni yawng, ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju hkam la lu na matu hte, madu myit ra ai hku hkawm sa lu mu ga, ngai kana hku nna myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Laiza jau ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, myit dum nga ai Seng Mai mare hta shanu nga ai kanau, Nhkum Lu Yen nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ngai kana myit dum akyu hpyi ya nga ai hte, hkungga ai wenyi kanu kawa sara nlam, gamhpang, Karai a magam bungli hta myit n daw ai sha kumhpai lu ga matu, myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja, IDP camp kaw shanu nga ai Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan, hpa Madu Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai manaw manang, kanu kawa ni yawng, n htap n htuk ai myit masin kyang len len ni hpe, shaning dingsa hta tawng kau da nna, shaning nnan de, myit masin nnan, hkumhkrang nnan de shang wa ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat ai hte, myit dum shana da nga ai. Zaubung jau ginwang, Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Shweli jau ginwang, Dingga Nga Nawng Pa mare kaw shanu nga ai jan Maria Shadau Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, lam amyu myu a majaw, ru yak jam jau, machyi makaw, tsin-yam hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, byin yen tsin-yam hkrum nna, myit kaji garen nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe, Karai Kasang Wa kaw na shalan shapren ya ai, mai hkam ja ai shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring, Maran Seng Naw hte Ispeja Pawk shangwi shapyaw da ai, Sadi Maja Nga Ga, ngu ai, yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mu sai jau aseng deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai. Lai wa sai ten, Loi Dang mare kaw shanu nga nna, ya Loi Sa mare kaw bai shanu nga ai. Anning ma hpang hkan nu wa ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang ai lam ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang lu mu ga. Kashu kasha ni hpaji sharin nga ai lam ni hta Karai Kasang a shaman chyeju hte awng dang lu ga matu, du nga ai shara kaw nna myit dum kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Panghkak Jau Ginwang, Loi Je, Awng Nan hta nga lai wa nna ya ten, Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Hku Ung mare hta shanu nga ai, Balu Hkawn Nu gaw myit dum nga ai. Ya ten anhte Jinghpaw mung shara shagu hkan e nga nga ai ramma 10 shadang sha ni, n san n seng ai nang hpam malu masha ni hta hkrat sum mat ai ramma ni law law nga nga ai. Ndai ramma ni hpe Madu a mungga hpe hpang gara ai myit masin hte hkam la sharin achyin chye na wa ai hte myit malai lu ai chyeju ni mung hkam la lu u ga. Myit dum kyu hpyi karum shingtau let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kukai Jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA nsen shapoi dap lit hkap Wa Jau Thomas Lawbrang Awng hte Mama Mary Joy Malay Lu Mai, sha sha num ni hte RVA WeChat group hpe hpaw da ya ai nu wa myit su ni hpe Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga ya nga u ga. Tut nna, Karai Kasang a chyeju shingyip hta ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana magam lam ni hta galoi mung ap nawng hkum hpai lu mu ga. Bai mahkawn hpe ka shalat ya ai sara ni hte, yungwi ninghkring Nye Seng Tu hte Mangki Naw Sha yan mung myit ngwi simsa ba hkoi ai hte hkap madat lu ga matu, akyu hpyi shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba Jau Aseng Hkasan Sara Ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna ya, Gumsip Ba Hpyen Yen Kyem 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Anhte a myu tsaw share ninghkring ni, ningbaw ningla, kaji kaba ni, yawng a ntsa Madu Karai Kasang bau sin ya ai chyeju a marang e, machyu pala bawm laknak hpyen kaw nna makawp maga ya u ga, tawt lai lu ai hte, Wunpawng mungdan hpe ngwipyaw simsa wa hkra woi awn sa lu na matu, shanhte mare hkum shagu hta myit nyan marai ra nga ai shaman chyeju ni Karai Kasang jaw ya nga u ga, ngu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung Jau Ginwang Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung Hunghku kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai hpe ten shagu n-gun jaw, ga shaga let hpaji jaw nga ai chyeju Madu nu hpe grai chyeju dum ai hte, nu galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu ngai kasha du nga ai shara kaw nna kyu hpyi ya nga ai. Tut nna, ba hkoi hkap madat lu u ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Pau Sang Bawk Pa, Agnes Mahkaw Kainan ni, laksan ra shawng hpyi shawn dat ai, hkamja lam hpe sadi maja ra ai hte seng ai, sadi maja nga ga ngu ai, yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Myu sha ni yawng hkra sadi maja, Covid ana zinli labrang kata, jahkru wa yang, hkum madat wa yang, nsa sa jat wa yang, hkamja lam hte shiga jaw ga, sadi let maja nga ga, wuhpung wuhpawng labrang kata, sadi let nang hkum sa, tsawra ai myu sha yawng, hkamja u ga. Tinang a lata hpe sat kan hkungran, kashe jasan ga. Arai lama ma lang ngu ai ten shagu hta, ta jasan de jasan la. Langai hte langai hkrum na tsap ai ten hta, tawng kru gang da. Shinggan le na nga yang na a n-gup hpe, o mask hte magap tawn da. Myu sha ni yawng hkra sadi maja, Covid. hte nga le, shada da, makawp maga ga. N teng n man ai shiga ni hpe, sep kawp hkungga yaw. Yu sha ni yawng hkra sadi maja, Covid ana zinli lapran kata, jahkru wa yang, hkum jat wa yang, nsa sa jat wa yang, hkum jat dat de shiga jaw ga, sadi let maja nga ga, uhpung uhpawng lapran kata, sadi let nang hkum sa, tsawra ai amyu sha yawng, hkam ja u ga. Mungdan asuya ndau shana ga, Covid-19 hpe makawp maga lam hte, hkam ja lam hte seng ai hkan nang ra lam, amyu sha ni hkang sa nga ga. Amyu sha ni yawng hkra sadi maja, Covid ana zinli lapran kata, jahkru wa yang, hkum jat wa yang, nsa sa jat wa yang, hkam ja jat hte shiga jaw ga, sadi let maja nga ga, uhpung uhpawng lapran kata, sadi let nang hkum sa, tsawra ai amyu sha yawng, hkam ja u ga. He, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.